Assalamu alaikum, aijja 12 tarík, 5 mac, 2024, añára Sevenottu hoóidde, Camp Sevenottu hoóidde, añárar báiyain, zamai, fuain beggún, RSO-ye, APBn fulice loiya zar, ottasar gorér. Añára Bormáttu bicí hocco gorí aiccí. Endilla óile añára ki gorí tákiyum? Sára duniyaittú, UNHCR torfóttu, inottú añára bisargán sair. Tuáñra hañsé cúndor bábe Allar waste añára bisargán gorí do. Añárar maa boin Ruáingga fuain ókkol cúndor gorí táki fariban. Bormár mazé meçi teçi bicí bicí haitté. Eriya amattú 80,000, 90,000 tiañ di RSO-ye de APBn fulice milaiyóre besi féler. E bisargán añára inottú sára duniyaittú sair baázi ókkol. Añára bisargán sai, añára cúndor bábe bisargán sai. UNHCR torfóttu añára maa boin, añára bái, añára fuain basón gorí añára bisargán sai.